You see, a nyɛ government laws eh, di pahimi ka ti bihi maa bahiri yoli maa. You understand? Human rights. Kaman human rights. Eh, eh, laa shejentaka yɛltɔɣa nim maa di pahimi ka ti bihi maa bahiri yoli maa. A nyɛ tin ku ʒiya ŋɔ, a nyɛ tin ku ʒiya ŋɔ, eh, Naawuni zuɣu ka nanim ku yɛn deei tiŋgbani sulinsi n-su Naawuni zuɣu tiŋgbani maa yɛn malimi. Ban lee Dagbaŋ ti ni ʒiya ŋɔ kaman ti yɛn labi ti kpuɣi Nanim yi ku yɛn deei bɛ tiŋgbani n-su ka di ku yɛn na bɛ ti yɛn yila lɔɔ yɛla ni nanim maa yɛn deei tiŋgbani maa fukumsi n-gbubi li Naawuni zuɣu a bi yɛn nya bia yiŋ o yuŋ. Ah, masa di bi duugi Trama la volunteers ka bi vori ya ŋɔ ka gomnanti niriba n daa bala nanim daa pii bi fɔŋ ni ti fɔŋ ni ka a piigi yi fɔŋ ni ka n pii ka mɔ piigi o fɔŋ ni ti ku yina yuŋ yi kurigi pii yi ku yaɣi mini ti pɛta ka ti nyɛ bibila ka o pa o yaɣi o pa.